Pamiarsa, Gubernur Bali Wayan Koster ngrencanayang nguah makudang bahan bakar pembangkit listrik ring Bali antuk ngawigunayang pembangkit listrik ring Bali antuk ngawigunayang bahan bakar gas. Koster taler mapiteges mangda PLTU Celukan Bawang ring Buleleng ring tahap kedua sida ngawigunayang gas sane majanten ramah lingkungan. Parindikan punika kabaosang langsung olih I Wayan Koster ring selagan pangrauh ring Kabupaten Buleleng. Kawentenan pangrencana indik pawigunayang gas ring pembangkit listrik pacang digelis kamargiang ring warsa 2020 sane jagi rauh. Pamidabdabipun mawinan gas kajantenang ramah lingkungan taler murah. Kawijakan punika taler sampun kaatur ring pusat. Ring warsa sane jagi rauh, samian kawentenan pembangkit listrik ring Bali pacang kauah antuk bahan bakar kawentenannyane mangda nganggen bahan bakar gas. Koster taler maosang pacang ngamargiang Bali mandiri energi listrik ring warsa 2020 sane jagi rauh. 20. Oh, bukan. Sekarang PLN sudah merubah semua. Oh, sudah. Sudah mulai. PLN merubah semua. Yang tadinya dengan menggunakan minyak dirubah menjadi gas. Semua sudah. Termasuk Celukan Bawang. Termasuk Celukan Bawang yang batu bara secara bertahap. Bertahap. Ya, karena itu investasinya besar, infrastrukturnya besar. Jadi kita akan siapkan dulu pembangkit yang lain. Begitu dia siap, baru yang itu dirubah. Artinya ada deadline, Pak. Ada tahapannya kalau nggak bisa sekaligus. Untuk yang kedua berarti harus sudah gas. Yang Pemaron gas. Memang sebenarnya instalasinya untuk gas. Itu kapan terakhir, Pak, bisa ini? 2020 udah harus jalan. Koster taler ngrencanayang pacang ngwangun tenaga listrik ring makudang genah sane akeh cadanganipun kantos 2.500 megawatt antuk nagingin samian pabuat krama Bali 20 warsa pungkuran. Silih tunggilipun malarapan ring pawangunan PLTU Celukan Bawang tahap kedua antuk nganggen tenaga gas saha madue kapasitas makatah 700 megawatt. Komang Yuda, Bali TV.